Mayad gid nga adlaw sa tanan-tanan nga makapamati kag makalantaw kang dyang akun video. Ako nakapasad kang sangka binalaybay paagi sa akun, hindi lamang paagi sa ballpen kag papel, kundi suno sa akun nga napinsaran kag nabatyagan halin sa akun tagipusuon kag hunahuna. Ang dya nga binalaybay para gid sa mga manugpamanting natun nga mga kapamilya, ilabi run gid sa akun kapamilya rigya sa Sitio Tinubuan. Sa akun nga pag-umpisa, lihog pamati ang tanan. Kada adlaw kang Martes, akun kamo nga makita. Dulum-dulum pa nagapanglakatun run sa karsada. Balon ang ginatuyo nga makapanigayon para sa pamilya, para lang maraos ang sangka adlaw nga burutang sa lamisa. Hindi alintana may sulud man ukon wara ang mga bulsa. Taya gid lamang ang mayad nga buhat kag ang pagpamaba. Dara ang pagsarig sa Dios nga daad makaginansya, kag ang pagpangamuyo nga daad maka-customer. Kamayad ang tagsa ka baratyagun nanda. Tungod daw pamangkutanun gid kanakun ang tawag nga pagpamanting kon ano klase nga obra, nag-uyang gid ako ka tiyempo nga makasaksi kaninyo sa banwa. Naobserbaran nyo siguro ang nangin reaksyon ko nga gayuhum-yuhum lang ako kada inyo ako nga makita. Pero sa matuod lang, galuha ang akun baratyagun kag nagasakit ang panghunahuna. Ginabaliwala ang mayad ukon hindi mayad nga tiyempo. Ginatasak ang dalanun nga madanlug kag malao kon nagabagyo. Ginaagwanta ang kabudlay, kakapoy, kag busong nga nagaburu-buru para lamang makapangyadi surulud sa kararaw ukon kaldero. Sa mga buy and seller nga mga kapamilya ko, ako nagahanga kag nagasaludo gid kaninyo. Hindi upang ang magsagad kaput kag magladay sa tunga ka lugar nga puro tai kag mabaho. Masabat lamang ang tagsa ka kinahanglanun ka panimalay kag pamilya ninyo. Gani sa pihak kang dya nga grupo, gapanawagan gid ako sa atun pinalangga nga manugbakal mangin sa gobyerno. Intindiha, hangpa, pinsara, binag-binaga, kag hunahunaa man ninyo kon paano makatibawas kami nga mga pigado. Duro gid nga salamat.